Абон нӕ бӕстӕйы у мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бон. 1945 азы дыууын дыккӕгӕм июны ӕрцыд историон ӕмӕ зӕрдӕхалӕн цау. Немыцаг ӕфсӕдтӕ ӕрбабырстой Советон Цӕдисмӕ. 78 азы размӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Хъӕбатырӕй дзы фӕмард 72 милуан адӕймаджы. Цӕгат Ирыстонӕй Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ ацыд 90 000 адӕймаджы. Йӕ хӕдзар дзы нал ссардта алы дыккаг дӕр. 79-ӕн дзы лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. 12 та систы Намысы ордены ӕххӕст кавалертӕ. Нӕ республикӕйы абон цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Уыдоны бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады уӕнгтӕ, министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Мадзалы архайджыты хсӕн уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр, бакӕсӕм сын се рмӕгмӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыдоны ном ссарынмӕ Барбашовы номыл фӕзмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ам 1940 дыккӕгӕм азы Дзӕуджыхъӕумӕ ввахс цыд тугкалгӕ хӕст. Мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бон адӕм зӕрдылдарӕн бынатмӕ хастой дидинджытӕ, ссыгътой цырӕгътӕ. Дыууын дыккӕгӕм июны 1945 азы Уӕрӕсе у хъыггӕнӕн бон. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдиан. Ацы бон хъуамӕ нӕ зӕрдыл дарӕм. Рох нӕ не сты, хӕсты быдыры цы хъайтартӕ фесӕфтысты, уыдон. Советон Цӕдисы салдӕтты хъӕбатырдзинадӕй мах сӕрыстыр стӕм. Кадджын мадзал куыд ӕгас Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр райдыдта боны 12 сахатыл. Ӕфсӕддон ӕфсымӕрон ингӕнтӕй раздӕр зӕхх сӕмбырд кодтой. Абон ӕй нывӕрдтой сӕрмагонд салдаты чыссӕты. Арвитдзысты йӕ Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты сӕйраг аргъуанмӕ Мӕскуымӕ. Салдӕтты чыссӕтӕ нывӕрдзысты гильзӕты ӕмӕ дзы сараздзысты Памяти и скорби зӕгъгӕ фӕндаг. Цӕгат Ирыстоны ис 112 ӕфсымӕрон ингӕны. Уымӕ гӕсгӕ кадджын мадзӕлттӕ сарӕзтой нӕ республикӕйы алы районты дӕр. Ацы мадзал у ахсджиаг. Ӕз сӕрыстыр дӕн, кӕй дзы архайын, уымӕй. Мадзалы архайдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый ветерантӕн бузныг загъта сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕн рох кӕнӕн нӕй. Фӕсивӕды разӕнгард кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ахӕм мысӕн мадзӕлтты архайой. Абон ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕм нӕ хистӕртӕ, нӕ фыдӕлтӕ цы уӕззау фыдӕбон бакодтой ӕмӕ уыцы уӕззау хӕсты уӕлахизӕй куыд рацыдысты, уый фӕдыл. Абоны бон та у хъуыдыйы бон, кӕцы бон хъуыды кӕнӕм, хӕст цы бон райдыдта, уыцы бон. Уыцы бон бирӕтӕ ныууагътой сахар, сӕ куысты бынӕттӕ, бацыдысты, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ фыдыбӕстӕ. Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты аргъуан аразынц Мӕскуыйы, Патриот, зӕгъгӕ, парчы. Арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ныридӕгӕн дзы фыццаг уӕладзыг срӕвдз ис, нывгӕнджытӕ йӕ аив кӕнынц. Бӕстыхай аразынц Уӕрӕсейы цӕрджыты хардзӕй. Аргъуан байгом кӕндзысты 2020 азы фарӕстӕм майы. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.